Bugün çok yükseklerdeyiz. 22. kattayız. Bana epey olacak işte, sarı olduğuna bakmayın. Bugün müşterimize şu görmüş olduğunuz duvar bomboş. Yaklaşık 2 saate kadar burası güzel bir hale alacak. Glossmax ve duvar lambirisi uygulayacağız buraya. Lambirlerimizin boyunu kestik. Montaj aşamasına geçtik. Silikonlayıp aynı zamanda çeviriyoruz duvara. Evet. 1 saat sonra mı görüşürüz demiştik, 2 saat sonra ama çok daha geçmedi ama. Şöminemiz içeride olduğundan çıtır çıtır yanarken siz karşısında keyifle televizyon izleyebilirsiniz. Malzememiz Cosmos diye geçiyor, Glossmax. Kenarlarımızda lambiri kullandık. MDF komple kaplama. Yüzeyi PVC'dir, boya değildir. Alttaki şöminemizin rengi değişebiliyor. Aynı zamanda Bluetooth'la bağlanıp müzik dinleyebilirsiniz. Şu anda ateş sesi var zaten. O geliyor. Yani yapay şömine. Gerçek değil. Gerçeğini de yaparız ama. Müşterimiz güle güle iyi günlerde kullansın.